Trumpi pissutigalugu nunarput ukkatarineqaleruttorfiani Naalakkersuisut siulittaasuat ilaatigut ataatsimeeqatiginnikkiartorluni ullumi Danmarkiliarpoq. Tassa maannakkut ariutinneqarsimanavianngilaq pissutsit nunanut allanut tunngasut nunarput tatiginniarneqarnera tamakkua qulequttani soorunami ilaapput. Ataasinngornermi Qanorooq nunanit allaneersunik imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Nuummiit Københavnilianngitsiartoq oqaloqatigaarput. Ukiortaami ilasseqatigiinnissamut peqataajartorluni aammali ataatsimeeqateqarniarluni nassuiaavoq. Tassa pilersaarutaanikuuvoq qangali ukiortaami ilasseqatigiinneq ingerlassasoq, kisianni soorunami aamma oqaloqatigiinnerit pisariaqartut tigusariaqaratsigu. Kikkunnut? Danmarkilu suleqatigut maannakkut naalagaaffeqatigiinnerup iluaniippugut, pissutsillugu aallaavigalugu soorunami eqqartueqatigiinnerit ataavarlu ingerlasarput. Soorlu suut? Massakkut tunngatillugu. Tassa maannakkut ariutinneqarsimanavianngilaq pissutsit nunanut allanut tunngasut nunarput tatiginniarneqarnera tamakkua qulequttani soorunami ilaapput. Oqaatigisinnaaviuk kikkut ataatsimeeqatigissanerlugit tassami? Tassami nalinginnaasumik angalanermi uani aamma qangali pilersaarutaareertumi ministeriuneq oqaloqatigisussaavara saniatigullu ilasseqatigiinneq ingerlattussaallugu. Massakkut pisut kingulliit qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit? Soorunami ilungersunartuupput aamma naalakkersuisuninngaanniit pimoorullugit annertuumik oqariartorfigalugillu ingerlappagut. Suleqatigut peqatigalugit eqqartueqatigiinnaavippugut, tassanilu aamma nunat iligisagut annertuumik oqaloqatiginissaannut ingerlataqarluta. Tassa massakkut Amerikaminngaanniit senatorit assigiinngitsut Folketingimi ataatsimeeqateqartussanngorput. Tassunga tunngatillugu qanoq oqaaseqarsinnaavutit? Tassami soorunami ajunngilaq oqaloqatigiinneq ingerlassasoq, Folketingi senatorillu tikittussanut tunngasut naalakkersuisut akuunngillat. Kisianni oqaloqatigiinneq taanna aallartinneqalertoq paasitinneqarnikuuvoq. Naalakkersuisut siulittaasuat naalagaaffeqatigiit ataatsimiinnerannut aamma peqataajartorpoq. USA-p nunanut allanut ministeriata Vivian Motzfeldt Lars Løkke Rasmussenilu pingasunngorpat ataatsimeeqatigiisussanngorai TV2 allaaserisaqarpoq. Allannguisoqarsinnaasorli aamma allaaserineqarpoq. Tassa pingaarnertut nunat iligiit. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Danmarkillu nunanut allanut tunngasunut ministeria Lars Løkke Rasmussen USA-llu nunanut allanut tunngasunut ministeria Marco Rubio USA-p illoqarfiisa pingaarnersaani Washington DC-mi pingasunngorpat ataatsimiissapput. TV2 taama allaaserisaqarpoq. I'm not talking about Greenland. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiup ullorsiutaa TV2-mi takuneqarpoq. Tusagassiuteqarfillu naapertorlugu pisussanik allannguisoqarsinnaasoq tassani aamma allaqqavoq. Ataatsimiittoqarnissaa Amerikami nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiata nittartagaani suli takuneqarsinnaanngitsoq Ritzau allaaserisaqarpoq. Nutaarsiassaqartitsiviup Ritzauip ataatsimiittoqarnissaanut paasissutissanik pissarsiniarluni Danmarkip nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia attaveqarfigisimavaa. Ataatsimiittoqassanersorli ataatsimiittoqassannginnersorluunniit ministereqarfiup uppernarsarsinnaasimanngilaa. USA-mi Danmarkimilu naalakkersuisut sinnerlugit pingasunngorpat ataatsimiittoqassasoq USA-mi nutaarsiassaqartitsiviup CBC Newsip tusarfiit atorfilittatigoortut naapertorlugit ataasinngornerup unnuaani allaaseraa. Sumi ataatsimiittoqassanersoq tassani allassimanngilaq, kikkullu ataatsimiinnermi sinniisuussanersut aamma allassimanngilaq. Trumpili pissutigalugu nunarput nunanit allanit ukkatarineqaqqaaq. Ataatsimiinnissarmi sioqqullugu partiit siuttui ataatsimut tallimanngormat unnukkut nalunaaruteqaramik allapput inuiattut ataatsimeerfiussasoq. Politikerit oqaatigereersimasartik maanna oqaatigeqqippaat: Amerikamiuunianngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Kalaallit Nunaanni Partiini siulittaasuusugut aamaartumik nunatta USA-miit tatineqannginnissaa naqissuserusupparput. Partiit siulittaasui tallimat ataatsimut nalunaarummi taama oqaaseqarput. Nalunaarut Demokraatinit, Naleqqamit, Inuit Ataqatigiinnit, Siumumit Atassummiillu atsiorneqarpoq. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat USA-mik isumaqatigiissuteqaqqullugu kajumissaarpaa. Tamanna præsidentip timmisartorsuani Trumpimit ippassaq sapaammi oqaatigineqarpoq. Look, if we don't take Greenland, Takuuk, Kalaallit Nunaat tigunngikkutsigu Ruslandip Kinalluunniit tigussavaat, tamannalu pitikkusunngilara. China will take Greenland, and I am not gonna let that happen. Isumaqatigiissumik neqerooruteqarsinnaappat? But one way or the other, we're gonna have Greenland. Aap, soorunami isumaqatigiissuteqarfiginissaat nuannarisorujussuuara ajornannginneruvormi. Periarfissaq suna atorneqarnersoq apeqqutaatinnagu Kalaallit Nunaat tigussavarput. If we don't take Greenland, Ruslandi Kinalu USA-p sanilitut kissaatiginnginnamigit Kalaallit Nunaat arlaatigut isumaqatigiissuteqarnikkut tiguniarlugu Trumpip kissaatigalugu aamma oqaatigaa. Well, maybe NATO would be upset. Taamaalioraluaruma NATO-p nuannariunnanngilaa. Immaqaluunniit NATO aningaasatigut sipaaruteqangaatsiassagaluarpoq. NATO nuannarivara, kisianni eqqarsaatigaara pisariaqartitsilissagutta NATO ikiuutissanerpa. Ilumut taama pissanersoq nalorninartippara, NATO-mut akiliingaatsiartarpugut, kisianni ikiuutissanersut qularnarpoq. Qimussit marluk atorlugit Kalaallit Nunaat illersorneqartoq Trumpip aamma oqaatigaa. Greenland should make the deal 'cause Greenland does not want to see Russia or China take over. Kalaallit Nunaat isumaqatigiissuteqartariaqarpoq, pissutigalugu Ruslandip Kinalluunniit tiguaanissaat Kalaallit Nunaata takorusunnavianngilaa. Ungaseqaammi Kalaallit Nunaata illersorneqarnera qimussit marluk atorlugit isumagineqarpoq. Nalunngilissiuk, qimussit marluk. All over the place. We're not gonna let that happen. Trumpip Kalaallit Nunaata tiguarnissaanut oqariartoqattaarnera NATO-p qullersaata Kroatiami ualeq manna saqqummiussinermini oqaaseqarfigillatsiarpaa. Secretary General, it is my role to make sure that the whole of the alliance is as secure and safe as possible. NATO-p qullersaatut nunat iligiit tamaasa toqqissisimatinnissat isumannaatsuunissaallu akisussaaffigaara. Issittumi suleqatitta ataatsimoornerat suleqatigiinnerallu iluarisimaarpara. Kiisalu NATO-miinnissartik aalajangermassuk iluarisimaarpara. Facebookimi qupperneq Europeans Support Greenland maanna Europamiuinnaanngikkaluartunit ilaasortaaffigineqarpoq. Nunatsinnummi tapersersuisut amerliartuinnavipput. Europeans Support Greenland kalaallisunngorlugu Europamiut Kalaallit Nunaat tapersersorpaat. Facebookimi qupperneq Per Møller Hansenimit siorna marsimi pilersinneqarpoq. Jamen altså, den startede med, at jeg godt kunne tænke mig at Trumpip aqutsisoqarfiani pisunut tunngatillugu arlaatigut qisuariarfissamik aallartitserusunninnik tunngaveqarpoq. Til, hvad hedder det, Trump-administrationen. Qupperneq ulluni sisamani atuutereerluni 17.000-inik ilaasortaqalerpoq. Sivisuumik ilaasortat amerlassusaat nikinngeriarlutik sapaatip akunneri marluk matuma siorna sukkasuumik amerliartoqqilersut Per Møller Hansen nassuiaavoq. Ullumikkut 123.000-it sinnerlugit ilaasortaqarpoq. Jeg synes jo, det er dejligt, at Taama amerlatigisut tapersersuinerat nuannerpoq. Per Møller Hansen toqqaannartumik Kalaallit Nunaannut attuumassuteqanngilaq. Taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaat Danmarkimi tapersersorterpassuaqarnera takutikkusuppaa. Jeg kan se, fordi jeg har lavet en afstemning derinde, der kan jeg se, Kisitsisit aallaavigalugit inuiaassutsit assigiinngitsut amerlassusaat takusinnaavara. Affaat sinnerlugit qallunaajupput, tassa imaappoq 70.000-it missaanniittut Danmarkimeersuupput. 70.000 mennesker er fra Danmark alene. Facebookimi qupperneq Europeans Support Greenland Europamiuinnaanngikkaluartunit tapersersorneqarpoq. Facebook nunarsuup sinnerani atuuttuummat allamiorpassuillu ilaasortaammata quppernerup taaguutaa The World Supports Greenlandimik allanngortinneqassannginnersoq pilersitsisoq aperineqartarsimagaluarpoq allanngortikkusunngilaali. Den er, hvad den er, og alle andre nationaliteter er også velkomne. Vi har jo også masser af Taamaappoq sumiugaluaruilluunniit tikilluaqqusaapput. Amerikamiut russillu aamma ilaasortaraagut. Tapersersuinissamut tunngasuuvoq, kikkulluunniit isumaqataasut kalaallinillu tapersersuisut tikilluaqqusaapput. Kasakhstanermiut, Kinamiut, Argentinamiullu Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarnerorusukkaluartut Per Møller Hansenip assersuutitut taavai. USA-minngaanniillu persaaneqarneq qaangiussimaleriarpat qupperneq saqqummersitsivittut atorneqalersinnaanera neriuutigaa. Jeg har en drøm om, at når hele det her cirkus med amerikanerne Amerikamiut persarinninnerat qaangiussimaleriarpat qupperneq Kalaallit Nunaannut nunarsuup sinnerani allamiunut saqqummersitsivittut atulersinnaasoq takorloorpara. For Grønland ud imod verden. Europeans Support Greenland Kalaallit Nunaannit 15.000-inik ilaasortaqartoq quppernermik pilersitsisup ilanngullugu oqaatigaa. Aalisarsinnaanermut akuersissutinik sivitsuisoqartoq Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Sinerissap qanittuani saarullinniarsinnaanermut qaleralinniarsinnaanermullu paggatassanik aalisarnermi akuersissutillit 2025-mi akuersissutitik 2026-mi januaarip 31-ata tungaanut atuinnarsinnaavaat. Sivitsuinermut pissutaasoq tassaavoq qinnuteqaatit suli takkussortuarmata taakkulu pingaartillugit tulleriiaarinikkut suliarineqartut, Naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Royal Greenlandip tunisassiornermi pisortatut Tom Kaster atorfinitsippaa. Atorfinittussanngortoq ukioq manna juunip aallaqqaataani aallartissaaq Nuummilu qullersaqarfimmi allaffeqassalluni. Royal Greenland taama allaaserisaqarpoq. Tom Kaster siornatigut Royal Greenlandimi ilaatigut aqutsisuni qitiusumik ilaasortaasimavoq. Ukiunilu arlalinni Kalaallit Nunaanni nunami tunisassiornermi siuttuusimalluni. Air Greenland assammik arsartartut kattuffianik TAAK-mik ukiuni tulliuttuni tallimani atuuttussamik suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarpoq. Suleqatigiinnissamik isumaqatigiissut aqqutigalugu Kalaallit Nunaanni nunanut allanut unammisartut periarfissaginnerulissapput nuna tamalaat akornanni unamminissanut peqataanissaminnut, Air Greenland taama nalunaaruteqarpoq. Air Greenlandip kattuffiullu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaa siorna septembarimi atsiorneqarpoq. Januaarillu aallaqqaataaniit 2030 decembarip 31-ata tungaanut atuutissalluni. Taavalu maanna nunanit allanit pisumut qullaallattussanngorpugut. Moskvap eqqaani qullartaasiartartut sapaammi festivalermata isiginnaartut peqataasullu tuusintilikkaat soqutiginnillutik malinnaapput. Qullartaasiamik angallassisartut ukioq manna festivalimi 30 peqataapput. Я вообще люблю состояние полёта, а здесь Qullartaasiami ilaanera nuannareqaara. Ilaallunimi kiffaanngissuseqarnarpoq. Arlaannaatigulluunniit killeqanngitsuusivoq, iigaqanngilaq igalaaqaranilu. Стенки из стекла. Silap issinnerunera pissutigalugu orsussamik atuiffiunnginneruvoq. Taamaammat ilaasut amerlanerusut angallanneqarsinnaapput, aaqqissuisut oqaatigaat. Festivalimi peqataasartut ukiuni kingullerni amerliartuinnavipput. Naak 900 meterinik portussusilimmiikkaluarlutik qullartaasiani ilaasut ernumassuteqanngillat. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.